Biyag ti tao. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Anya ti plano yo ita tanalpasan ti kalay sayo, Ivy, Michael. Agawit kami kini Ivy Balay, mama. Dalata kada kayo dayta. Karbangam dayta ta asawa mo ti anak mi. Agyaman nak tamaawatan da kami, mama. Ket, pag naidan yung nga rod, Balay yo, Michael? Wan, mama. O sige, ada kada kayo dayta. Sinaga na akong ti kastoy ang mapasamak, iso ang maawatak. Talaga kasta ti anak a babae. Yawid ti asawa na iti balayda. Di ka egdanag, mama. Kanayon da kayon to asarungkaran diti balay. Okay, namnamaag da ita. Sapay la kumangarod, tagnanayon ti kinaragsak yo adwa. Bindisyonan ti apo ti panagden nayo, akas agasawa. Agyaman kami, mama. Nagkasarda na dagos. At sanda pa'y unay nga agamam mo. Nasaysayatan ti kasdya, itama nga numailaw anda, tatang. Ang sanda pa'y nagamam mo na imbag. Makabulan sa lang nga nagnobyo da. Ay, narigat ti kasdya ay. Kas dalagap apura nagkasar. Tatang. Apay, amudan ay ati ugali ti tunggal maisa. Madlang matkit diya na singpat ni Michael, tatang. Agpada da profesional. Patsyak nga kalaan da. Tanawada ti panagpampanunot da. Ay sos, di mo sawan ti kasta. Tauray sika. Saan mo pa'y hunay nga amaw diya'y manugang maaw? Naala, italag tayon iti Diyos ti amin, tatang. Ikararag tayo laangan. Asapay la kuma, tagbalin anaragsak ti panagdan na dagiti apo ko yun. Nakadasaran ni Mama, Michael. Mangantayon. Wan, papa. Ningay Ivy. Rimwari na. Masapa ka no asumrag iti opisina da ita. Tado ti aramiden na. Nangan ka din, papa? Saan pa ay? Manganto ka no ni Jerwar. O sige. Mangan tayo nga rodan, papa. Apay anarabyan ka asim mangpat. Kat nagsapa ka arimwar. Ado tinaramid ko di opisina. Kastalatan na ka na yun. Basta agsaw ka. Trabaho. Opisina. Anya nga rod ti kayat mga isungbat ko. Di nak pa yun maisaganaan iti kawas ko apag sukatak no kasdya sumangpetak. Di nak maidasaran iti agsapa. Tanagsapa kamot arumrumwar. Natural. Mangup opisina ti asawam. Saan ka housewife? Ket, tumangsit kan? Ibagbagak lang ti pasad ko kas asawam. Oy, di naksungbatan iti kasta. Asino ka ngagsaw iti kasta kanya ka? Asawa ka lang, Ivy. Di mo lang ang antipasat ko iti biyag mo, Michael! Talaga, adi ka pa atiwan niya. Diyak lang pagaro pa kasta ti ugalim. Nagngatugayam ti pride mo. Kasano? Nagsakit ti pa nagsasaom. Di mo pa'y panunutan mo't no masakitanak wano saan? Awan panawon ko amakiapakin ka. Di ta ka manlangan. Adapay kanya! Tasaan na ka narwa mamakiapa, Michael! Umayak man, mama. Oh, Ivy, anak. Sumrat ka. Agyaman, anak, mama. Kumusta ka, anak? Kastoy, mayat latamat, mama. Oh, natamnay ti sungbat mo, iha. Jak amo, mama. Jak amo ti isungbat ko. Iha, ada ka di parikot, iti panagdanayo ka ni Michael?
Jack laing pagarup akas di gayam ti ugali ni Michael, mama. Ugali na nga. Jack kuman rebengay baga dayto Tabiyag mi nga agasawa dayto mama. Ngam, awan sa bali apang yupa nakiti parikot ko. Anya dayta? Ibagam, barang makatulong ak. Grabe ti kinangato ti pride ni Michael, mama. Anya? No kasta? Agap-apa kayo? Talo aldawon asan kami nga agsarsarita, mama. Anya? Imbag ano saan nakakabkabilan? Saan mat kiti, mama? Amo na mat amadaksan no aramidem na dayta. Oh, grabe ti kina-high pride na, mama. Urnusan niyo ano? Anya ti saan niyo apagkinkin na awatan, anak ko? Kano kasapulan asikat ang pakumbaba? Saan, mama? Jack pulos maaramid dayta. No aramidak dayta. Dumakkel ti ulo na. Isu at tirumbang ang mga ayaw kanyak. Di urag sina kami. No saan nga agbaliw, mama? Anya? Pagsaritaan nyo ang naimbag ti saan nyo pagkinkinawatan ka ni Ivy, Michael. Nagdarasudosak, papa. Nagkasar kami adagos ka ni Ivy. Jack ninam na maalabanan nak ti asawak. Natangsit gayam. Iho. Ti kayat na. Siyak ti agkurno kan ko na. Di urawan mo't Pag anok kumangay. Ibabakit din ti pride ko. Anak ko, saan napakaibabaan ti pride taramidem? Tada kayo umutlaadwa ti agsarita. Da kayo lang ti makamo iti saan nyo pagkinkinawatan. Jack tumaaramin dayta, papa. Amin ang nagbalin a girlfriend ko. Isula ang tikas jay. Malala. Agyanak ititing nga. Sukunam ni Ivy, ibalayda. Iso ti pimanaw, papa. Apay ko maasukunat. Ludi na kaya ti agawid, di saan lang? Anya nga ita. Mamati ka, iti ka na ayon kung maibagakan ka ide, Ivy. No nagamamu kayo kumaapay anaimbag iti nobyo, sakay nagkasar, awan ti problemam ita. Lolo. Nagkasar kayon. Saan na basta-basta ti panagsinayaw. Kas iti ka na ayon kung maibagakan ka ide. Saan nakaslain na po iti panangasawa. Ano na po daw? Kat mabalin mo ayula. Wen nga rod, Lolo. Anya ngay kita daditan. Tiaramidam ita. Kat awawatam latan di asawam. Noon da di na magustuhan. Di ka nagtagtagar Tapno sana marubruban ti pungtot na. Ay, sana mabalin ajak ilaban ti karbangak, Lolo. Nang runan no kam malidag iti bagbagana. Alangan nga guli makaklatan. Sana gaputa lalaki, kat ung-ung tan naklatan nga asawa na. Laglagi pa nang agpada kami adi-adal. Agpada kami agtrab-trabaho, Lolo. Nanya ti amo na, amukmat. Anya nga ron ita ti plana, Dituyak pa ilaang agnaad, Lolo. Awan ganas kung agawid, ije balay. Ay, nangato ti pride anak mo. Wan tatang, kanayon na nga ibagaan ni Michael tinangato ti pride na. Nga pati iso, agpada da iti asawa na. Makitam, husto ti imbagag iday. Nagapuradan tumat nga nagkasar, nga uray sanda pa'y unay nga amot itong galmaysa. Wan nga rod uray ko man no addag pakumbaba kadakwada. Nga awan mat. Awagam niya balayan mo. Kasaritam. Ay, wanan niya. Agtinulong kayo amang urnos iti susik dagiti agasawa. Tanay, kakaskasar na pa lang magap-apadan. Nangato ti pride ti anak ko. Isu ajak kayat nga ayunan abalayan. Uray ti anak ko abalayan. Amok mat ti ugali na.
Agpadada ka ni Michael nga to ti pride na. Unay lakid din dagiti anak ta. Unay lakid din dagiti anak ta, abalayan. Ngamda ito iti may pasigurado ken ka, abalayan. Ay ayatan ti anak ko ti anak mo. Uray ni Ivy, amok analaos ti panagayat na ka ni Michael nga anak mo. Isu na lang, tajay pride da ti manggabgabor iti panaginayat da. Anya nga ta tinasaya at nga ramiden ta, abalayan. Di ta agsardaya mangbagbaga kadakwada, abalayan. Ken giddanan ta iti kararag. Wan, abalayan. Nagsubliak diti balay. Ngam sana kaya tasawan day ta, nga agkurnuak kan Michael. Wen, tamok mo't adi mo maaramid na ita. Jack lang amin kaya ta ma-stress ni mama. Iso ang nagsubliak dito eh. Uray siyak mo't ipagpagapok lang ka ni papa. Ngam no saan kang agbaliw? Saan tang agkapya? Sikat agbaliw. Baliwam ti kinangato ti pride mo. Sikatin na nga to ti pride na, sana siya. Aklunam nga minan. Duwata, Michael. Duwata. Ivy, saan ka kadi asumrag iti trabaho mita? Maditibagbagik, papa. Agpa-check up ka, iha. Saanan? Banog ko la siguro na ito iti trabahok. Kan pangaasiyo. Diyo ko maibagbagakan ni mama ang masakitak. Da sigurado nga agdanag da ichay. Sige. Vitamins ka nga ron. Tapno pumigsa ti resistansya. Addan ni Ivy. Awan trabaho na ita, Gamrimor. Naggapon na nga ta. Di na pa'y ibaga no sa dino ti papapanan na. Hangam, pagan anok tagdamag. No di na ibaga di saan laeng. Di nakto pa ikabkabilangan nga asawa na. Tasaan pa'y ngagpakaada kanyak no da papapanan na. Inala na tipungan na. Mapan siguro agid na iti salas. Talaga na nga to ti pride na. Hanggang di nakto mauray ang mga ayaw kan kwa na. Pulos mo't Awanan pakibiyangan ni Michael kanyak. Di na pa'y damagan no nagkapwak. Talaga sigurong awanan ti paset ko iti biyag na. Ivy, apa dito iso pati nagiddaam. Iha. In ka ijay silidyo Dagaangan na kijay, papa. Adamot electric fan. Napudot latta, papa. Kayat kundi ti salas. Apay, nagapa kayo manan ka ni Michael? Saan? Sige nga rod. Panawan kan dito'y salas, iha. Aginanaka nga rod. Adda siguron sa baling ay ayatan na. Iso adin akong pagan ano ni Michael. Siguro, adda babae na. Makaam mo na itibiyag na. Saan aga po ta babae ak? Katsyak ti umunang agpakumbabakan kwa na. Malas na. Tasyak ti nagbalin nga asawa na. Mawawak matan. Inak man pa'y uminom. Maulawak. Agrikos ti pa nagkitak. Ivy! Apa yan? Anyat mapaspasamakin ka, iha. Maulawak. Papa, agrikos ti pa nagkitak. Anya? Anyat ko na ti doktor kan ka, anak ko. Kumusta ti check up mo? Oh, apay nagsangit ka. Ada ka ti problema?
Awan, mama. Ay-ayak lang amin ti pagkik. Ngamiti kay madanagan. Awan tinadagsa na sakit ko, mama. Aginan ka payla ang anak. Di ka payla trabaho. Uwan, mama. Dito yak pailangag naan. Awagan yun ni Michael. Kat ibagayo ti kadak di ti balay. Sinarong ka ramon ni Ivy, ije balay na katugangam. Saan, papa? Di nakmat-text na mapanay, Jay. Kumusta mo ta? Amom ti kasasaad na. Taasawam da Jay. Ipagamit la siguro ni mama no ada problema, papa. Isuat yung muna nga ag-text. Apay asyak ngay. Mangan kan, iha. Jack mabisin, mama. Jack mangan. Manon nga aldaw akasta ka. Mangan ka atap no pumigsa ka, anak ko. Mangayap kayo man iti kaduwak amapan iti doktor. Mama. Apay ang mga yabak paylaeng. Siyak ngaya ka duwam. Jack kayat. Basta mangayap kayo iti sabali amang kuyog kanya. Ha? Apay akasta ka. Makadlaw ako na. Namin adon adaras adinak kayat akakuyog. Nukas dyan agpa-doktor ka. Apay, ibain na kakakuyog, Ivy. Sana ka din anapatagkan ka. Uray bakit akon? Kabalan kalata akuyugan iti sa dino man napapanam. Siyak ti rubang nga kaduam. Saan kat ano dila kumpurmi di na tao? Sana ka di apatpatgan? Patpatkan kayo unay, mama. Isungar aramitan ni Kastoy. Ha? Anya di kayat mo asawan? Pagawan ng ko, ma. No nagilimadak ka na kayo. Ada na dagsa na sakit ko. Kat sana na maagasan pa. Anya? Ivy, nagutong kamatan. Imbag man, tanaka umay ka. Ivy, apay adi mo imbagbaga ti kasasaad mo. At dagayam na dagsa na sakit mo. Ang apay adi mo imbagbaga kanyak. Di ka mat ngamin agdamdamag. Pakawanan na ko, Ivy. Kunaklan nung gagangay latay sakit mo amarikrik na am. Ang grabe mat gaya man ti sasadem. Uwen, saanan ang maagasan pa iti sakit ko? Di mo laan mo no kas ano ti panagayat ko kan ka. Ayatan ka unay. Ayatan ka mat. Michael, naam mo mala kumatiriknak. Kailiw kung tinairot nga arakop mo. Pakawanan na. Nagpaiturayak iti kinangato ti pride ko. Amom ngay nayat kay tinapod no, Ivy. Kasta agmatkan ka, Michael. Si kalaang tinayat ko. Sorry, mat. Kapoy ti kinatangsit ko, hindi kang labas. Ivy, please. Magpaimbag ka. Diyan kaya mapukaw ka itibiyag ko. Ikarikatak, Michael. Ita, tanagkapiyatan. Ikarikatak nagpapiksa. Para kan ka. Ayatan ka, Ivy. Nakasagada ka mang sulnit. Iti adwa nagkuranga ka ka. Agyaman di nagngarot pampanawan ha. Dito'y ka lang abay ko. Uy, ikarik, Ivy. Ayatan ka. Sorry iti amin. Anaramit ko. Sorry, Matt Michael. I love you more.
Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.